berta than bang samai bismai di sopi non berta thebi pen arjui kha Tegelangjun jutang hawaramai hin pen tirakam amai ke sengpon ingdeng thongke brakathom tegelangjun hawar karbiri su nimsu rongaje pharman aphan tegelangjun jutang hawaramai hin pen tirakam amai ke sengpon laban labang so tirakam amai ke sengpon along kadukawi rat chiton sarpen ingwai ponsi ingdeng thongke brakathom tegelangjun hawar karbiri su nimsu rongaje pharman aphan KCM lunsing teron tirikam amai lapen dhonsing rong pia phansi chunmang arpu pekpon Lason si KCM lunsing teron alangli mithang karbia khai ajutang pachun nangjipu kamatha thip ajoksi alangli pirthe asai sonsuri lido puseta jutang aphan kaching hon pig ajoksi ingding thongke prakithom tegelangjun hawar karbiri sonim so rongaje alir alon kipi ponji lapen misen me et pen rongaje pachun ji aphan lamchak chipi dokmuka pen rensing keleng news text report in news 7 non berta ton pen arjui di decision making kok ada tin opinion tentang or ada tin opinion kasi itu diskusi highlight kok soal ini kayak jangan jadi kalau tadi kok di dalam pela nanti akan dibuka coba Kasi pini tegelangjun jutang hawaramaya hin pen aning kanwang son thak pineng de thota ingdeng thongke brakathom hawar karbiri sunim su rongaji ke talon pon alon pipon joji aphan aliralon ipadu ponji kachirap situ ponji apharman pini pai krihini lasi pini si ni tumahin pen mate ni tumahawara hin pen tirika mai sengpon lo labangso tirika mai along arpu gedu lagi itu autonomous council IEM sar lunsing teron alang lihin pensi ini maipu arpu dengpon lo lapen chunbang laki sar homsing rongpi alang lihin pensi chunbang arpu dengpon lo dihin rembang mote finance secretary akai suku teron alang ini hintensi arpu dengpon lo lapen ni tum kado kawe sub committee trainer cap ni do lake non ke bangji pai ki jusi mat thongke resi amisi bangso sub committee do an arpu ahok pet ke cebak ponji pini si parai pon dulu nasi pini si tame la bangso arpu cebak pon lo tema tibonta ni tum long cerap ke cetu dunia bangku dopigla siti kelangjun jutang hawaramaya hinpen ni tum sub committee an bangke pinyemat pacun pon lap ke un edelo nasi ki bang thuji thongke raisi pai siklu hala bangso ani bangsi itu mai du thupo hala so mai bangsi klar dak pen sub committee do ange ni tum hinpen ado koi phan pasini pon ko pini tirka mai sengpon along da than simum pon lo aning kanwang ansu sechot pineng wang ke akili pabat pigi aliralon do pigi polam sini tum than pon lo si pini pen ni tum junior committee hin pen lahai aliralon na pitunji kikim kerang dibugeleng ason dana sebak lang donji atong along ke humli dai fa tum sisik pon lo tuneng sitame ason terong lo anso se pini lason pining aning kan bangke anso se aliralon ke pituji ke tuneng pen ini ke thoma bat do hela dahen lo tante pini berta ke lansing toni koklo domi thak me kurwang thu kar